Ал мырзалар, келісім шарт жасауларыңызбен құттықтауымы бола ма? Таза күйіндегі есірткінің күні өтті. Біздің зертхана қазір жаңа өнім шығаруға көшті. Нәтижесі керемет. Спортшы әбден шаршап, күш қуаты сарқылғанда осы сиқырлы дәріні ішіп алса, қайраты 10 еселеп артып алған болады. Бірақ мұның бір кемшін жағы бар. Сері, Саша қайтыс болды. Бүгін Олимп шығады.